Assalawma áleykum. Búgingi toyxanamızdıń, yaǵnıy aytqanda, Qádirbay aǵamızdıń hám de Kárimaday jeńgemizdiń shańaraǵına kelgen áziz miymanlar, kelip atqan, alıstan, jaqınnan kelgen miymanlarımızdıń qádemine nur jawsın, toyları toyǵa ulassın, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, marhamat, qáne. Toyları múbárek bolsın dep, marhamat, yoshlı muzıkalarımız benen, qosıǵımız benen toyımızdı baslap otırmız, marhamat. Toyları múbárek bolsın. Alisher. Hey, bárekella. Toyları múbárek bolsın. Qutlı bolsın toylarıńız, haw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman-tilek, haw, oylarıńız, oylarıńız. Berekege jarasıwdı, nur jamılǵan hár toylarıńız. Toyxanaǵa jarasıwdı, gúl jamılǵan hár boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Qazanıńda may qaynaǵay, qumanıńda shay qaynaǵay, tórińde gúlbekler oynaǵay, jáne bolsın toylarıńız. Tórińde gúlbekler oynaǵay, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Qádirbay aǵamızdıń hám de Kárima jeńgemizdiń shańaraǵında baslanıp atırǵan toyları toylarǵa ulassın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Ullı toyda bergen yaqshı, xalayıqtı jıyǵan yaqshı, toy ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toy ústine toylar berip, ayta bergey artist baqsı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Alisher. Bárekella, marhamat, qáne, toyxanamızǵa kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádeminen nur jawsın. Otırshılar-aw tar menen, hár kim oynar-aw yar menen. Adamshılıq ar menen qutlı bolsın-aw toylarıńız. Adamgershilik ar menen jáne bolǵay toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Alisher. Ullı toyda bergen yaqshı, xalayıqtı jıyǵan yaqshı, toy ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toy ústine toylar berip, ayta bergey jıraw baqsı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Qutlı bolsın-aw toylarıńız, ey, haw, haw, ahaw, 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 áhey. Aldan jat ómirge búgin kósh baslaǵay, kárwan keledi, keledi, yar keledi, kárwan aydın uzaq joldan keledi. Dardos urılar óz wádesin, dúzetemen dep dúnyanıń qátesin, alıstan aq jollap kárwan keledi, keledi. Dúzetemen dep dúnyanıń qátesin, alıstan. aq jollar kárwan keledi. Kórisiwge dártim shıdamay, áyne duwtarın alıp keledi. Qosıqqa shayda bolǵanlar keledi, keledi, yar keledi. Búgin úyimizge miyman keledi, miyman menen birge iyman keledi. Xosh keldiń, qonaqsız. Ay sálem, qulaq sal meniń aqıma, aq uraman sen túskende yadıma, yadıma, yadıma. Aldım keldim baǵıńa, sál ala gúl anaw bir shıq, jananım, jananım. Aldım keldim baǵıńa, sál ala gúl anaw bir shıq, jananım, jananım. Keshe-kúndiz kózim seniń jolıńda kúmbirleydi, jananım. Kelip turman men bayardıń joǵında, sál ala gúl ana bir shıq, jananım, jananım. Baqsha, baqsha, qıyan baǵshı, yana birine qaǵıshı, yana qaǵıshı, juwan qız kelinge gúl salmadı ma? Juwan qız kelinge, yarıń ashıq júzindegi halıńa. Lábin qoysam lábindegi balıńa, yana balıńa, balıma. Juwan qız kelin-aw, gúl salmadı ma? Nazı-aw, jıǵallı qız kelin-aw, gúller baǵıma. Ashıqqa jarasar juwasınasıń, juwasınasıń, jıǵallı qız kelin-aw, gúller baǵıma. Juwan qız kelin-aw, gózzal baǵıma. Juwan qız kelin-aw, gózzal baǵıma. Al, qońǵıla ber. Bárekella, toyxanamızǵa kelip atırǵan miymanlarımızdıń qálemine toy jasap, toylar múbárek bolsın. Bildim gúnayıńdı aldın menen, minnetdar bolmasań barmayman jáne. Qozǵalıńnan turıp janıń-ay, óz ayaǵım menen barmayman jáne. Qozǵalıńnan turıp janıń-ay, óz ayaǵım menen barmayman jáne. Kóp renjitip hásiret bergenseń maǵan, bilip ayıbıńdı jalındıń maǵan. Jalbarındı dep inanbay saǵan, aytqan sózińnen. Jalbarındı dep inanbay saǵan, aytqan sózińe inanbayman men jáne. Barmayman jáne. Men kózge ilmeymen bek sultanıńdı, qurban áylemesem shiyrin janıńdı, men seniń janıńa barmayman jáne. Qurban áylemeseń shiyrin janıńdı, men seniń janıńa barmayman jáne. Ǵárip aytar giryan áylermen ózim, ólmesem ırzaman aytqan bul sózim. Endi men barmayman kelmese óziń, bek sultan men jáne. Endi men barmayman kelmese óziń, bek sultan kózge ilmeymen seni. Táshwish dese dárhal túsedi eske, meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Tuwra samolyot-aw tústimde keshte, jataq jayımızdıń-aw esigin qaqtı. Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım, ey, seniń qız waqtıń. Gúlshanda ashılǵan bir taza gúldey. Ketti qol uslasıp kósheni boylap, únsiz kiyatırmız-aw, eslep qoyarsań. Jawım aytshı, kiyatırsań ne oylap, erteń ushırasamız, ey, qay jerde, qashan? Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım, ey, seniń qız waqtıń. Tawıstay taranǵan ózdey qız-aw, ey, doslıq qásiyetlerin-aw. Kórsettim-aw. Kúlisip bári jaynaldı ma studentlik dasturxan? Meniń jigit waqtım, ey, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Qansha kewillerge nur berip jaqtı. Ashıw bilem-aw, jaslar doslıǵı, ashıwdıń qız-jigitler. Jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım, ey, seniń qız waqtıń. Súydim meni, báribir súydim meni, ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sendedur. Sarı hawız boyınday-aw, talıń bolayın, talıń bolayın, aqsham yawın, aqsham yawın, kúndizińde qulıń bolayın. Kel, jan aldım moynıńa, kóshesinde, onda kórinbey me meniń súygenim? Ol anar gúlleri, anar gúlleri, hayranman, súygenim baǵqa kelmedi. Kútpegende qonaq kelip qaldı ma? Ya tusımnan ushırasıp bir jigit, súygenim aqıl-huwshın. Ya tusımnan ushırasıp bir jigit, súygenim aqıl-huwshımdı aldı ma? Ol anar gúlleri, anar gúlleri-aw, hayranman. Súydi dep aytıwǵa basqa jigitti, ol meniń isenimli yar edi. Qaydan bolsa da, tabaman men onı, qaydan bolsa da, ol meniń súygenim edi. Ol anar gúlleri, anar gúlleri-aw, hayranman, súygenim baǵqa kelmedi. Sebebi ol meniń súygenim. Men seni megzetip bir sáwir qalǵan, saz shertip otırsań tańda, shın ashıǵım bolsań, kewlimdi ańlap, bir jasap qalarman muhabbatıńnan. Shın ashıǵım bolsań, kewlimdi bir jasap qalarman muhabbatıńnan. Jaslıqtıń jáwranı tasar boyımda, ájayıp ármanlar jasar. Sol gezlesken sarǵawıstıń boyında kelmesem janarman muhabbatıńnan. Sol gezlesken sarǵawıstıń boyında kelmesem janarman muhabbatıńnan. Sulıw shıraylar kózlerim tanar, júregim jalınday janar. Aytalmay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Aytılmay tilimde sózlerim bolsın dep aytsam, jaslarımız baxıtlı bolsın. Meyli kimler meni qıynap, meni saǵındırıp, jaqsı kórsem tek bir bolsa, arna sen maǵan. Meyli kimler meni qıynap, meni saǵındır, shiyrin lábińnen bir bolsa, arna sen maǵan. Saǵınbayman degenim joq, izlemeymen degenim joq, bara almayman degenim joq saǵan sen. Degenim joq, izlemeymen degenim joq, bara almayman degenim joq saǵan sen. Shiyrin sózler aytayın men, jalǵız seniń ǵana súygen. Shiyrin sózler aytayın men, jalǵız seniń ushın aytayın men, meyli barıp qaytayın men saǵan sulıwım. Saǵınbayman degenim joq, izlemeymen degenim joq, bara almayman degenim joq saǵan sulıwım. Saǵınbayman degenim joq, izlemeymen degenim joq, bara almayman degenim joq saǵan sulıwım. Júrek qurǵın shıdamay-aw, seni soraydı. Jaqsı kórsem tek bir bolsa, arna sen maǵan. Soraydı seni, shiyrin lábińnen bir bolsa, arna sen maǵan. Saǵınbayman degenim joq, izlemeymen degenim joq, bara almayman degenim joq saǵan sulıwım. Saǵınbayman degenim joq, izlemeymen degenim joq, bara almayman degenim joq saǵan sulıwım. Toylar múbárek bolsın. Ashıq bolǵanday bayda gúlge, óziń ornap qalǵansań kewlime. Ashıq bolǵanday bayda gúlge, óziń ornap qalǵansań kewlime. Sayran etsin baǵım, kópshiligim bar ishinde, kórinbeydi kózime. Biylesine oyımdı túrli sazlar, bulan sala aldımday sardı nazlar. Shaqırsa da ózine shoq juldızlar, shaqırsa da ózine shoq juldızlar. Kórinbeydi kózime sennen basqa. Bárekella, toy miymanlarınıń házirden jaqsı toylar bolsın. Gezsem de úlkemniń keń dalasında, keń dalasında. Biylesine oyımdı túrli sazlar, bulan sala aldımday sardı nazlar. Shaqırsa da ózine shoq juldızlar, shaqırsa da ózine shoq Ya, Qonıs! Ya, Qonıs! Qaysı? Mine eki mashina. Mine. Mına jaqqa minseńiz hám boladı. Eki mashina. Júre beriń, jayaw. Qaysı mashinaǵa minemiz? Rústem mashinaǵa minemiz. Alıp atqan joqpız. Alıp atqan joqpız. Ya, qaydan aladı? Anaw-mınaw esiklerińdi meniń aǵam qaqpay kiredi. Aǵam meniń alda júredi. Sonday bolıw ármanım edi. Men aǵamday bola alar ma eken? Alla biledi, ey, Alla biledi. Ómirim boyı jaqtay biledi. Anaw-mınaw esiklerińdi meniń aǵam qaqpay kiredi. Ármanım edi, men aǵamday bola alar ma eken? Alla biledi, ey, Alla biledi. Men aǵamday bola alar ma eken? Alla. Bermey-aq qoyıńız. Óziń qayaqqa turmısqa shıqtıń? Awa, bári bar. Turmısta bári. Birinshisi Nókiske turmısqa shıqtı. Ortanshısı Qazaqstanǵa ketti. Onnan keyin bizlerdiń betimiz shıdamay turadı, qaytarıp beriw kerek bolıp qaladı da. Jaqsılıq kórmedim jan baǵınan, Tátlilik kútetuǵın tańlarınan. Bir asıń et jeseni, anamnıń bal tatıǵan barmaǵınan. Júrsem jawır jaqqa kesh qalmadım, Súrlengen et qoy meniń eski alǵanım. Qalaysızlar? Sizler me? Qalay, apa? Densawlıqsız ba? Quwanıp atırsız ba? Oń bola bersin. Baxıtlı bolsın. Mirát eteyik, marhamat. Bárekella, toyxanamızdıń áziz miymanı bolǵan taza tamır quda-qudaǵaylarımızdıń kelgen qádemine nur jawsın, toyları múbárek bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın. O, bárekella. Qutlı bolsın toylarıńız, aw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman-tilek, aw. Sharap saldı gúl jawǵan, aw, boylarıńız. Aw, ahey, aw, ahey, aw, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda, aw, shay qaynasın, aw. Kórimde bórekler oynasın, jáne bolsın, aw, toylarıńız. Kórimde bórek oynasın, jáne bolǵay toylarıńız. Aw, ahey, aw, ahaw, ahaw. Bárekella, xosh kelipsiz, qálewimizge nur jawsın. Toyxanamızdıń áziz miymanları bolǵan quda-qudaǵaylarımızdıń kelgen qádemine nur jawsın. Toyımızǵa búgingi Qıdırbay aǵamızdıń, taǵı da Kárima jeńgemizdiń shańaraǵına xosh kelipsiz. Toylarıń múbárek bolsın. Boldı, Hámit talasıp ketti. Kelgen qádemnen qutlı qádem bolsın, balań baxıtlı bolsın, ózeniń ónip óssin, shańaraqları bekkem bolsın, kelseniń bar waqıt, yaqshı toylara kele beriń. Al, aman usta. Al, aman keldińiz be? Al, ishkende. Bárekella, marhamat, qáne, áziz miymanlarımız bolǵan taza tamır qudalarımızdı ishte jayılǵan dasturxanımızǵa mirát etemiz, qudaǵaylar, qudashalar, apalar. Toyxanamızda qızlarımız kelgen qádemine jawsın. Jaslar baxıtlı bolsın, marhamat, apalar, jeńgeler. Hey, bárekella. Aynalayın, qarayın, qalı Jaqsıbay-ay, sala berme kózińdi, Jaqsıbay-ay, sala berseń kózińdi, Jaqsıbay-ay, bári jaqsı kórinedi-aw, Ashınbay-ay. Kúmis qumǵan-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińdi ashıp jumǵan-ay, dep aytsam, Qarabay, shek. Birinshiden jaman, ósek jaman-ay, ekinshiden súymegen ósek jaman-ay. Er jigittiń boyında bolmasa óner, jaqsı eken júrgeni esten aman. Azat aǵamızdıń sorawları boyınsha es shabıs, qáne. Qadırbay aǵamızdıń basshılıǵı, jara joldaslarına húrmetler. Muzıkanı qoyıp alıp, hali haman yadımda, qalǵan ediń yanımda, seni jandan súygendim, áygilim qolımda. Kók jigulek, kók, kók jigulek, esletedi sevgimizdi aq jigulek. Qosh jigulek, qosh jigulek, qızǵanadı seni meni qosh jigulek, ay, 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 kók jigulek. Qadırbay aǵamızdıń jara joldasları, el shabıs, Azat aǵamızdıń húrmetine bolsın. Qosh jigulek, qosh jigulek, qızǵanadı seni meni gúlek. Toyxanamızǵa taylap kelgen bárshe miymanlar, el shabısqa. Ekemiz saqta edik sevgimiz hám mehriban, ismimiz yazar edik esińde oqıǵa. Hali haman yadımda, qalǵan ediń yanımda, seni jandan súygendim, áygilim qolımda. Bárekella, janlarıńız saw bolsın, jáne de kelesi qosıqlarımızdı, deydi. Qadırbay aǵamızdıń jiyeni Sársenbay aǵamızdıń húrmetine bolsın, qáne, marhamat. Sársenbay aǵamızdıń sorawları boyınsha el shabıs, qáne. Ha, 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 ha. bolsın toylarıńız, aw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman tilek, ay, oylarıńız, oylarıńız. Berekege jasalı, jalǵan boylarıńız. Berekege jasalı, jalǵan boylarıńız. Aw, ay, aw, ay, aw, aw, ay. Qazanıńda may qaynasın, qılanıńda shay qaynasın, meniń gúlekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Gúlekler oynasın, jáne bolǵan toylarıńız. Aw, ay, aw, ay, aw, ay, ay. Sársenbay aǵamızdıń húrmetine. Ey, yashańız, qáne. Hop! Aha, bárekella. Ullı toydı bergen yaqshı, qalay etse ashılar yaqshı, toy ústinde toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toy ústinde toylar berip, ayta bergey artist baqsı. Qutlı bolsın-aw toylarıńız, aw, aw, ay. Bárekella, janlarıńız saw bolsın. Jáne de kelesi qosıqlarımızdı Qádirbay aǵamızdıń jora-joldasları, Názibek aǵamızdıń jáne de Mariya jeńgemizdiń húrmetine bolsın, qáne, marhamat. Hám de marhamat, qáne, Mırzabay aǵamız bar, marhamat, qáne. Yashańız, oynaymız, toylaymız, toylar múbárek bolsın. Qádirbay aǵamızdıń jora-joldasları, sarı qurdasları, marhamat, qáne. Mırzabay aǵamız, Názibek aǵamız, Marita jeńgemiz, marhamat, qáne. Ey, yashańız, qáne. Qádirbay aǵamızdıń bárshe-bárshe klasslas-dosları, yashańız, qáne, marhamat. Qádirbay aǵamızdıń jora-joldaslarınıń húrmetine, Názibek aǵamızdıń, Mariya apa jeńgemizdiń húrmetine. Ey, yashańız! Qádirbay aǵamızdıń bárshe-bárshe jora-joldasları, yashańız! Qaptalında járdemshi kelgen birewi qayda? Ya, solay ma? Taǵı bir erterek. Ullı toydı bergen jaqsı, qalay etse jıyǵan jaqsı. Toylar ústine jáne toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toylar ústine jáne toylar bolıp, ayta bergey jıraw baqsı. Haw, ay, haw, ay, haw, haw, ay. Qıl berip danalarım, jáne bolsa toylarıńız. Aqıl berer danalarım, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, ay, haw, ay, haw, haw, ay. Toy iyeleri Qádirbay aǵa, Káriyma apa bar ma? Qádirbay aǵa, mına ishtegi jas úlkenlerdi, aǵayin-tuwısqanlardı shaqırayıq. Mına qudalardıń ústinde, qudaǵay apalardıń ústinde otırǵan bárshe aǵayinlerdi sırtqa qaray bir jas úlkenlerdi betashardıń basında bir 10-15 minutqa shaqırayıq. Bayaǵıda mine ata-babamız shańaraqqa kelin túsirip, el-xalıqtı jıynap, el-xalıqtı kelinge, kelindi el-xalıqqa tanıstırıp ótetin bolǵan. Bizler de mine sol ata-babalar jollarına sadıq qılǵan halda ata-babamızdan bizge eń jaqsı qalǵan miyras dástúrlerdiń biri kórimlik aytıw, betashar dástúrin baslandıramız, ázizler. Qaraqalpaq eli, Taxtakópirdey úlken elatta úlken quwanıshlı, ullı toy. Sebebi el sıylaǵan, el húrmet etken, Alla taalanıń názeri túsken shańaraqlardıń biri mine jas úlken aǵamız Qádirbay aǵamızdıń shańaraǵında, Káriyma apamızdıń shańaraǵında quwanıshlı ullı toy. Sebebi mine ulları dártiniń dármanı, súyener asqar tawı Nájimaddin atlı ulların úylendirip, siz benen bizdi usınday ájayıp dárgayǵa jıyıp, ájayıp toylar baslap atırıptı. Toyları jaqsı, kúnleri qutlı múbárek bolsın. Qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın dep qalamız. Al, endi birinshi náwbet ruxsat Alladan, ekinshi náwbet ruxsat jas úlken ata-apalardan, toy iyelerinen ruxsat bolsa, náwbetti kórimlik aytıw, el dástúri, betashardı baslandıramız. Ruxsat pa? Ruxsat pa? Ruxsat bolsa baslaymız. Aman-esen barmısızlar? Bir shańaraq qosıldı aramızǵa, úzilmegen ómirdiń jalǵası bar. O, xalayıq, xalayıq, o, xalayıq, xalayıq, azǵana qulaq salayıq. Kelinshektiń betin ashıp bir tamasha qılayıq. Burın ata-babamız ayttırıp qız alıptı. Kelinshektiń betin ashıw bayaǵı zamannan qalıptı. Muzıka menen bet ashıw mine qaraózekli jas úlken ustazlarımız Tolıbay aǵa Tóreniyazov, Nuraddin atlı ustazlardan qalıptı. Hámmege sóz tappadım, aytsam kewilge jaqqanın, Ámiwdey tolqıp aǵayın, birińizdi maqtasam, birińizge jaǵayın. Awır-jeńil sóz ketse, keshiriń aǵayin, atı atalǵan, atı atalmay qalǵan aǵayin. Al, kelinler, azǵantay násiyat sózlerimizdi qabıl etkensek. Marhamat. Ay, yar sana, kelin keldi, kelińiz, kelin keldi, kórińiz, kórimligin berińiz. Kelin keldi degen soń, jıyıldı mınaw elińiz. Jıyılǵan awıl-aymaǵıń, sálemin bersin qaymaǵıń. Ata, qaynaǵa, qurdasıń, abısın, biykesh joldasıń. Taymırzaǵa, jeńgeńe, jıyılǵan eli-jurtıńa, jıyılıp kelgen xalqıńa bir jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ayt, kelinshek. Oy, bárekella, baxıtlı bolaysań. Mına qaptaldaǵı kelinler, burın betińiz ashıldı ma? Há? Ekewińiz uchastkovoyday uslap alǵansız eki jaǵınan. Mına járdem berip turıń birge iyilip, ey, bárekella. Ay, yar, hey! Kúnde vechер toy toylap, kúnde vechер toy toylap, mal-halıńdı eneńe taslap ketpey, kelinshek. Kún shıqqansha kósilip, uyıqlay berme pır-pırlap, óziń jatıp Nájmaddindi túrte berme tır-tırlap. Xızmet qıl kelin urshıqtay, júre bermey mılqıldap, úy arası sóz tasıp, atana kórme suqıldap. Qumanıń bos qalmasın, lágeniń tolıp atpasın, ońsıq basqa, ház basqa, kúlimletpe jamasın. Betińdi, kelin, ashayın, sóz marjanın shashayın. Baxıt degen aldıńda, qutlı bolsın saparıń, berik bolsın bosaǵań, bekkem bolsın shańaraq. Mına altın bosaǵańa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ayt, kelinshek. Oy, bárekella. Ay, yar, haw! Dáwlet bolǵay úyińiz, dáwlet bolǵay úyińiz, sáwbet bolǵay úyińiz. Kelinshek kelse awılǵa, tarqaydı kewil kúyińiz. Xızmette bolar kún-túni, jası menen ǵarrısı, el basqarǵan biyimiz. Tegin emes biraq bul, hámmesi seni sınap tur. Boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına, al pútkil qaraqalpaq xalqına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ayt, kelinshek. Oy, bárekella, shashıwdan alamız. Kelinniń tuqımın tarday quday shashqan dep, shıdamaǵan sabırsız talaylar el asqan dep, enshińdi alıp erterek, basqa shıǵıp bir bólek, Nájmaddindi jetelep, úlken-úlken sháhárge baslap ketpe, kelinshek, baslap ketpe, kelinshek. Oy, úy. Ózde súwdi qalaman de, bárekella, izinen kelin túsiredi degen. Solay ma? Ay, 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 silagi degeniń, sıpay bolsa balaǵıń, shashtı qıysań jelkeden, aw, kóylek kiyseń kelteden, kórinip atsa ayaǵıń, orıssha qosıp sóyleseń, blatnoy bolsań bayaǵıń, awıl-eliń aytaday, bul qayaqtıń sayaǵı dep, onday attı hesh waqta ala kórme, kelinshek. Qosqan menen qosaǵar, baxıtlı bol, kelinshek, baxıtlı bol, kelinshek. Taza bolsın tabaǵıń, taza bolsın tabaǵıń, palday bolsın tamaǵıń. Qabaq túyip shıqpasın kúlip kelgen qonaǵıń. Húrmetleymiz atańdı, húrmetleymiz eneńdi. Meniń de dana atamdı, tórde otır-aw kelinge, bereyin de pátiyamdı. Aytıp gáptiń maqulın, alıs penen jaqının tanısıp turayın. Iyilip sálem beriwdi kelinlerden sorayın, kelinlerden sorayın-aw. Al endi, húrmetli miymanlar, bizlerden mine úlken-úlken ustazlardan, aǵalarımızdan úyrengen aqıl-násiyat sózlerimizdi mine Qádirbay aǵamızdıń, Kárima apamızdıń ayday sulıw kelinleri Juldız kelinimizge qoldan kelgenshe aytıp úyrettik dep oylaymız. Endi, húrmetli kelinler, qalǵan aqıl-násiyat sózlerdi úlken-úlken atalardan, úlken enelerden ala beresizler. Mine, qarap tursam, mine, Qádirbay aǵamız, qáyin atańız, qáyin eneńiz Kárima apadan ala beresizler. Kárima apamız da bir waqıtları shańaraqqa kelin bolıp túsken, ene kórgen, eneden aqıl alǵan, naqıl alǵan, búgingi kúni qarap tursań, túpelám-túpelám. Turısı aqıl, turısı naqıl, awa. Sol qáyin ata eneńizden ala beresizler. Al endi, húrmetli miymanlar, biziń dana xalıqta sonday bir ájayıp gáp bar. Óli sıylamay, tiri bayımaydı deydi. Sonlıqtan da mine, toyımızdıń, betasharımızdıń basında sálemnamanı bul dúnyadan ótken marhum ata-babalarımız, tuwǵan-tuwısqanlarımızdan ástaqırlıq penen sálemnamaǵa ótemiz, marhamat. Qasıńdı, húrmetleymiz mudam siziń atıńdı, bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Máńgige óshpestey atıń qalıp tur, perzentleriń seni oylap nalıp tur, úylengen ullarıń, úylengen aqlıqlarıń yadqa alıp tur. Ruwxıń shad bolsın siziń, marhumlar. Ruwxın este kelinshek, ruwxın este kelinshek, ádiwleydi bahańdı. Umıtpa sen, kelinshek, ótken marhum babańdı, ótken marhum atańdı. Alǵıs sóz sonnan baslanar, birden kózge taslanar, olardı yadqa túsirsek, eriksiz kózler jaslanar. Tursınbay marhum ataǵa, Tursınbay marhum úlken ataǵa, Altıngúl marhum úlken enege, ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup sálem áyleń, kelinshek, jup sálem áyleń, kelinshek. Bul bes kúnlik dúnyada, bul bes kúnlik dúnyada ómir eki berilmes. Bul bes kúnlik dúnyada ómir eki berilmes. Qarap tursam, kelinjan, búgingi baxıtlı toyıńda Ábdibay marhum qaynaǵań kórinbes. Eger ózi bolǵanda kórer edi toyıńdı, quwanar edi, kelinshek, kórip seniń boyıńdı. Bul kúnlerde nesip etpegen, kórmeseń de diydarın kórgenli bol, kelinshek. Ruwxı ırza bolǵanday xızmetin qıl, kelinshek. Marhum qaynaǵańız, Ábdibay marhum qaynaǵańnıń ruwxların eske alıp tur. Jup sálem áyleń, kelinshek. Ruwxlarına jup sálem. Bul bes kúnlik dúnyada bárimiz de bendemiz. Bola almas hesh kim tulǵada, muz ústinde seńdemiz. Kimdi erte, kimdi kesh biledi Jaratqanımız. Amanat shıbın janımız. Bawırı pútin qusta joq bendeniń kewli tolmaydı. Jas almayıq kózge dep aytpasaq sirá bolmaydı. Marhum apalarıń, kelinjan, Áziyza marhum apańa, Násiyba marhum apalardıń ruwxların eske alıp, jup sálem áyleń, kelinshek. Marhum dayılarıńdı, marhum dayılarıńdı umıtqan joq el-xalqıń. Tilekles bolıp olarda, ońala bersin talabıń. Óli sıylaǵan bay bolar degen bir xalıq naqılı. Usınday ullı toylarda aytıp ketiwim maqulı. Marhum dayı atańız Sádirniyaz marhum dayı ata, Dámegúl marhum dayı enelerdiń ruwxların eske alıp bir jup sálem áyleń, kelinshek, ruwxlarına jup sálem. Ólini tiri sıylamay el bolmaydı, kelinshek. Kim ótkendi sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Kewlimjay marhum dayı jezdeler, Maqset marhum jezde atalardıń ruwxların eske alıp bir jup sálem áyleń, kelinshek. Aramızdan ketken marhumlar, aramızdan ketken marhumlar, ǵarrısı bar, jas ta bar. Olar hesh waqıtta umıtılmaydı, atları qulpı tasta bar. Jańabay marhum ataǵa, Jumabay marhum atańa, Dáwletbay, Hábibnazar marhum atalardıń ruwxların eske alıp, jup sálem áyleń, kelinshek. Yalǵanshı bul yalǵanshı, aldaydı eken alǵanshı. Keshe kórgeniń búgin joq, kózdi ashıp jumǵanshı. Marhum Jańabay marhum jezde atalardıń ruwxların eske alıp bir jup sálem áyleń, kelinshek. Ushtı tatıw uyadan, shaǵladı olar qıyadan. Jańa jettim be degende ótip ketti-aw dúnyadan. Gúljan marhum apalar, Sánem marhum apańa, Perdexan, Qanshayım, Xanımbiyke marhum apalardıń ruwxların eske alıp bir jup sálem áyleń, kelinshek, ruwxlarına jup sálem. Raxmet. Raxmet. Húrmetli miymanlar, bul dúnyadan ótken insan qayta aylanıp kelmes bolar, jaqsı bolıp ótken insan tirilerge teńles bolar deydi. Mine, joqarıdaǵı atlar atalǵan marhum ata-analarımız, tuwǵan-tuwısqanlarımızdıń jatqan jeri jarıq bolsın, topıraqları torqa bolsın. Kóre almay ketken qızıqların aytadı ǵoy, mine. Attıń izin tay basar, keyinde qalǵan ońalar deydi. Mine, kóre almay ketken qızıqların, kóre almay ketken jasların ul-qızlarına aqlıq, shawlıqlarına bersin deymiz. Al endi azlı-kemli kózlerge jas aldırǵan bolsaq, álbette, úzir soraymız, keshirim soraymız. Endi baxıt toy bul, baxıt toyda kóz jas tókpew kerek, apalar. Quwanıshlı kún búgin. Búgin mine toy iyesi Qádirbay aǵa, Kárima apanı shaqırayıq mına jerge. Toylar oń bolsın. Ulların úylendirip, siz benen bizdi usınday ájayıp dárgayǵa júrip, quwanıp, usınday toy baslap atırıptı. Mine, toy iyelerine eki qol túwellep, toyxananıń tórine bir qattıraq qol shapalaq, xoshamet bolsa, aǵayinler. Apalar. Shapalaq urıń, haw, apalar. Onda bilemen, shapalaq násibesi joq ǵo. Awqat, shay ishtińiz be, qonaq jayǵa bardıńız ba? Qattıraq qol shapalaq ursın. Mına shapalaq urǵan insannıń úyine Allanıń nurı tússin, urmaǵannıń úyine urı tússin, ilayım. Oy, raxmet. Urıdan Quday saqlasın. Shapalaqtı ayamay qattıraq, qattıraq urıp otıra beriń. Qádirbay aǵa, Kárima apa, toylar oń bolsın, kelinler qutlı múbárek bolsın. Awa. Siz usaǵan bir jası úlken ata-apamız bayaǵıda kelin túsirip toy beripti. El-xalıqtı, dos-yarandı jıynaptı, sóytip bet ashar beripti. Bet ashardan keyin beti ashılǵan kelinimiz qayın atasına, qayın enesine júzgin sálem beripti. Júzgin sálem beripti, júzginnen keyin sálem bermey qaptı. Sóytip biziń Qádirbay aǵa hayran, haw, qaraǵım, kempir Kárima, kelindi shaqır, toydan keyin, bet ashardan keyin bizlerge júzgin sálem berdi. Júzginnen keyin sálem bermey qaldı, bunıń sırı nede? Bilip otırayıq dep, bayaǵı kelin shaqırıp sorasa, kelin aytadı deydi, ata, ene, bayaǵıda meniń bet asharım bolıp atqan gezde ana aq jawlıqtıń astınan sıǵalap ǵana qarap turdım, sen bet asharshınıń bankisine sizler 100 som saldıńız dep aytadı deydi. Házir endi 100den heshteńe bolmaydı, atıń shıqqan gezde Qádirbay aǵa, Kárima apa, ayamay ana bankige 10 mıńlap, 20 mıńlap ura berińler. Al endi toy iyesi Qádirbay aǵa, Kárima apadan baslanǵan jáne de muzıkalı sálemnamaǵa mirát etemiz. Marhamat! Aylanıp tura ber, Qádirbay aǵa, qasıńda bar ma edi? Aw, oybay, ele aytpadıń ǵoy, apa. Házir endi aytaman, sol jerde qaytadan salıwǵa tuwra keledi. Ayar, haw! Ata-ana qádirin, aw, ata-ana qádirin balalı bolmay bilmeyseń, jas úlkenniń qádirin sanalı bolmay bilmeyseń. Qayın atańdı sıylap bil, tap óz atańday kórgeyseń. Tórt qırlap oshaq oydırǵan, maldıń semizin soydırǵan, Moynaq, Tórtkúl, Shomanay, Taxtakópir hám Shımbay, Shatlı menen Bozkólden, Oraq, Balqa, Qoskólden qonaqlardı jıydırǵan, aw, ártiske qosıq ayttırǵan, danalap palaw tarttırǵan, Qádirbay atlı atańa, Qádirbay qayın atańa, Qádirbay qayın atańa jup sálem ber, kelinshek, bara, tórt sálem áyle, kelinshek. Qádirbay, atıń shıǵıp atır. Ey, bárekella. Hayar haw, toy degende kóp bolar, toy degende kóp bolar, shadlıǵı menen azarı. Eger aqıl úyretse, ete kórme jazalı, ol da ekinshi anańdur, tilinde joq azarı. Maqtamadım asırıp, hám qalmadım jasırıp, qayın eneńdi sıylay bil, ayaǵına bas urıp, 9 ay qursaq kóterip, Biypatpaǵa sıyınǵan, siyneden appaq sút berip, altın besik tayanǵan, tún uyqısın tórt bólip, qayta-qayta oyanǵan, Biypatpanıń aǵlası, kúyewiniń qárip anası, Kárima atlı eneń bar, al eneńniń topıraǵınan kelin jaraladı degen bar. Al sonıń ushın eneńe orınlı búgin sálem bar. Al kelinler qutlı bolsın dep, Kárima apa, 2 metr tawar támen bar. Al Kárima qayın eneńe jup sálem ber, kelinshek, bala, tórt sálem áyle, kelinshek. Oy, raxmet, tayarlap turǵan eken, oy, ne qılaydı eken? Qaptalında sıǵı bar ma, apa? Qaptalında sıǵı bar ma? Ha, onda kestey eken. Oy, raxmet. Raxmet, toylarda qaytsın. Házir, álbette. Al kelin túsken jerine, kelin túsken jerine tartıladı shımıldıq. Sonnan keyin saylanar ata-ana murındıq. Qıdırıp awıl-aymaqtı murındıq ata saylaptı. Órnek alsın balalar dep keleshegin oylaptı. Baxıtbay murındıq ataǵa, Anargúl murındıq apaǵa, aw, ul-qızların qaldırmay jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Oy, bárekella, murındıq atası Baxıtbay aǵa, Anargúl apa. Oy, raxmet, toylarda jaqsı kúnlerde qaytsın, sermek sawǵalar ul-qızlarǵa jaqsı toylarǵa buyırsın, toylarıńızda jaqsı kúnlerińizde qaytsın, sizlerdiń de shańaraqlarda usınday úlken quwanıshlı toylar bolsın, ázizler. Ay, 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 Aldına shekpen bóktergen, artına shekpen bóktergen, mereke toydı kóp kórgen, quwanıshlı toylarǵa Qudayım búgin jetkergen. Saǵınbay atlı ataǵa, Saǵınbay atlı atalar, Esen atlı ataǵa, Turdıbay menen Xalqnazar, Berdibay atlı atalar, aw, atalardıń payına júr sálem bergilishek, júr sálem áyle kelinshek. Ay, bárekella, atalar toylardan qaytsın. Al endi úlken apalar. Al yar, hey, anaw turǵan apamız, anaw turǵan apamız, apamız emes, anamız. Al olarday anamız bolmasa, jetimsirep qalamız. Al apalardıń kelinshek qalay kewlin tabamız? Atın aytıp betasharda kórimligin alamız. Orazgúl atlı apaǵa, Zúbayda atlı apaǵa, Baxıtgúl atlı apalar, Máryash atlı apańa, Ziyada atlı apaǵa, Bazargúl atlı apańa, al Nigar atlı apalar, apalardıń payına jup sálem bergilishek, jup sálem áyle kelinshek. Ay, raxmet, apa, toylarda qaytsın, jaqsı kúnlerde qaytsın. Anayaqqa jaw, apa. Oybay, mına apa aljasıp ketti, maǵan berip jibere ǵoy shapandı. Mına, toy iyesi joq. Al endi qaynaǵalar. Ay, raxmet. Alǵaw-dalǵaw zamanda, alǵaw-dalǵaw zamanda, haqıyqatın aytqanda, tuwısqan kerek adamǵa. Aldında bolsa aǵası, bul jigittiń panası. Keyninde bolsa inisi, keń boladı órisi. Qádir atlı qaynaǵa, Qurbanbay atlı qaynaǵa, Lepes atlı qaynaǵa, Jalǵas penen Alpamıs, Jetker menen Ǵayratqa, Bahawatdin, Ómirbek, Batır menen Qurxanatdin, Tájiddin atlı qaynaǵa, qaynaǵalardıń payına jup sálem bergilishek, jup sálem áyle kelinshek. Oy, bárekella, qaynaǵalar. Qádir, Qurbanbay, Lepes, Jalǵas, Alpamıs, Jetker, Ǵayrat, Bahawatdin, Ómirbek, Batır, Qurxanatdin, Tájiddin qaynaǵalar. Ay-haw! Sabırdan salmaq sapası, sabırdan salmaq sapası, kúyewińniń qız apası, seniń bolsa jan apań. Ramiza atlı apaǵa, Amina atlı apaǵa, Oralxan menen Perixan, Ábixan atlı apańa, Úrimxan menen Minayım, Arzayımǵa, Ziliyxa, Mádina menen Rayzaǵa, Dáriyxa atlı ájapa, aw, ájapalardıń payına jup sálem bergilishek, jup sálem áyle kelinshek. Oy, bárekella, ájapalar. Anaw turǵan abısın, esitip turmız dawısın. Meniń sózim sóz be dep, seniń sóziń sóz be dep, bolmasın seniń jarısıń. Abısınlardı kórgende tap ziybashki bolıp jabısıń. Damaxan atlı abısın, Gúljaxan atlı abısın, Tursınay menen Zuxraǵa, Gúlayxan menen Ziyada, Arıwxan menen Dilaram, Azada atlı abısın, abısınlardıń payına jup sálem bergilishek, jup sálem áyle kelinshek. Oy, raxmet. Abısınlar toylarda qaytsın, sizlerge shańaraqlarda quwanıshlı kúnler bolsın. Aw, jezde, jezde deyin be, jezde, jezde deyin be, sóz keldi ǵoy keyinge. Jezdeni qalay maqtasın, ózi qıymas aqshasın, jezdeler menen birlikte bólisip ishsin jarmasın. Jiyenbay atlı jezdege, Rip atlı jezdege, Sharapat penen Jubayǵa, Bayman atlı jezdege, Ispandiyar atlı jezdege, Arıs penen Berikке, jezdelerdiń payına jup sálem bergilishek, jup sálem áyle kelinshek. Kúyew ǵoy dep qıynamań, kúyew ǵoy dep qıynamań, kúyewdi payǵambar sıylaǵan. Sársenbay kúyew balaǵa, Sársenbay kúyew balaǵa, attı Qádir kúyew bala, kúyew balalardıń payına jup sálem bergilishek, jup sálem bergilishek. Oy, bárekella, endi náwbet dayılarǵa, dayılar keldi me? Dayılarǵa ótemiz, aǵayinler. Ay-haw! Er jigittiń boladı, er jigittiń boladı úsh jurtı bar, kelinshek. Aw, óziniń jurtı minshili, qáyin jurtı sınshılı, ishindegi táwiri, dayı jurtı oyshılı. Sársenbay atlı dayı ata, Sholpan atlı dayı apa, Aysha menen Almagúl, Shınıbayǵa, Ayshı, Bazarxan, Medetbay menen Oljanǵa, Jeńis penen Svetaǵa, Dáwletbay menen Mexriǵa, Paraxat penen Saparay, Sátbay menen Raziya dayılardıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Oy, raxmet, dayılar toylarda qaytsın. Al, endi bóleler. Toǵız úydiń tóresi, toǵız úydiń tóresi, qáyin atańnıń bólesi. Baxtiyar atlı bólegi, Násiyba atlı bólegi, Ruslan menen Jámiyla, Aman menen Áziyma, Serikbay menen Saltanat, Atabek penen Gúlsalǵa, Áben menen Ulıǵbek, Sultanbek penen Ayjamal, Gúlshehra menen Gúlbahar, Dilaram atlı bólegi, bólelerdiń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Jiyen degeniń er bolar, jiyen degeniń er bolar, etegi jeńnen keń bolar. Qarlıbay atlı jiyenińe, Qarlıbay atlı jiyenińe, Náziyra atlı jiyenińe, Sháken menen Lalaǵa, Hápiz menen Aygúlge, Mansur menen Miyasar, Nurmuxammed jiyenińe, Sárnaz atlı jiyenińe, Dilfuza menen Shaxnoza, Muqaddas penen Ramazan. Jáne Xalqnazar jiyenińe, Nigar atlı jiyenińe, Jańabay menen Gúlayǵa, jiyenlerińniń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Ol biykeshlerge jazǵan shıǵar. Al, náwbet quda-qudaǵaylarǵa endi, ázizler. Al, qazaq, ózbek, qaraqalpaq bólindi kóp urıwǵa. Urıwlas qız alıstan, alıssań alıs, alıstan, salamat áwlad bolıwǵa. Toyǵa kelgen qudalar bárqulla toy toylasın, shadlanısıp oynasın. Ótemis atlı qudalar, Roza atlı qudaǵay, Sársen menen Gúlistan, Júginis penen Yusupqa, Maqset penen Húrliman, Alaydar menen Gúlbahar, Toylыбek penen Gúlnara, quda-qudaǵaydıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Al, endi náwbet mına kishkentay qáyin biykeshler. Ay, jeńgey qáyinge dos bolar, jeńgey qáyinge dos bolar, adam joqta es bolar. Mırzaxajan dep sıylasań, qáyinniń ishi pesh bolar. Nawrız atlı qáyinge, Ámir atlı qáyinge, Jetker menen Aqılǵa, Ramazan menen Ázizbek, Ulıǵbek penen Jasurbek, Eskender menen Nurayǵa, Nuraxmet penen Úmmetke, Súnnet penen Muxammedali, qáyinlerdiń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Sóylemeyin biymáni, sóylemeyin biymáni, qız bala úydiń miymanı, kelinshektiń biykeshi, saltanat bolar ózińe, ol da qonaq ózińde, inana ber sózime. Pátima atlı biykeshke, Albina atlı biykeshke, Jayna menen Nurjamal, Náziyraǵa, Zarina, Sabrina menen Saydaǵa. Al, biykeshlerdiń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Bar, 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 endi aytaman. Qádirbay aǵamızdıń qurbı-qurdaslarına ótemiz endi, áwmet. Qádirbay qáyin atańızdıń, Qádirbay qáyin atańızdıń kóbeygen jora-joldası, bir-birine ulasqay quwanıshlı toyları. Baxtiyar menen Amangúl, Ziynat penen Dámetken, Keńesbay menen Ramazan, Merey menen Xalila, Altın atlı apańa, Salıy menen Ínsınay apalardıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Esik aldında talları, atańnıń murındıq balları, Sharapat murındıq balaǵa, Oralxan atlı qızlarǵa, Rústem menen Aynurǵa, Anvar atlı balaǵa, atańızdıń murındıq balları menen qızlarına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Aw, awılımızdıń biyleri, awılımızdıń biyleri, jaman emes kúyleri. Kelgen barlıq qonaqqa tayar eken úyleri. Biysenbay qońsı ataǵa, Biysenbay qońsı ataǵa, Marat qońsı ataǵa, Nurlıbay qońsı atalar, Dáwletnazar atalar, Abılqayır maqsımǵa, Atalardıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Dizerlep qamır iylegen, birew qazandı biylegen, suw tasıǵan, nan japqan, xızmetler shap-shaqqan, qalıp qoyıp qatarda, ókpelesip júrmesin. Qurbanay atlı apaǵa, Qurbanay atlı apaǵa, baǵda qońsı apaǵa, Jazira menen Orınbiyke, Aygúl menen Gúlayxan, apalardıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Al, Kárima apa, qalıp qoyıp atqan aǵayinler joq pa? Onda mına Nájimatdinniń joralarına ótemiz, qurdaslarǵa. Neshinshi jıl? Aw, 90 dep aytaman, házir jigitler. Ay, ay. Ay, yar, haw. Qurdas degen hámme waqıt kerek boladı adamǵa. Qatnas, sen kórerseń, jaqsı ma ol, jaman ba? Suwday simirip sorpanı, hayalınan qorqadı. Isley ursa hayalı, aldına túsip jortadı. Islam atlı qurdasqa, Ayman atlı qurdasqa, Bahadır atlı qurdasqa, Ásem atlı qurdasqa, Ómirbek penen Shaxnoza, Aqmataliy, Aygúlge, qurdaslardıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Kobalt mashın aydaǵan, bos qalmaǵan paydadan, jılmańlaǵan shaytanday jer-jáhándi jaylaǵan kim dediń, ja? Ońka atlı qurdasqa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Badanı basar serkesi, qalǵan bári boydaq pa? Ya, hár qızǵa bir juwırıp, bostan-bosqa shawıp júr. Azamat dese kóp qızlar allergiya tawıp júr. Azamat boydaq qurdasqa, Allaberdi menen Azatqa, qurdaslardıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Nasıbay atsa ház etken, qızdı kórse naz etken, qız baladay ádepli, kiyimleri sádepli, qurdaslar júr ortada, piyan bolıp jortaǵa. Jalalatdin qurdasqa, Nawrız atlı qurdasqa, Ábilqasım qurdasqa, qurdaslardıń payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Al, endi eshkim qalmadı ma? Haw, haw, kelinshek, kelinshek, haw, kelinshek, kelinshek, kamerası qolıńda, júrgen talaptıń jolında, úńilgeni bir tesik, kiredi esikpe-esik, kempirlerdi jas qılǵan, saw adamdı más qılǵan, Azamat paxta jámáátine qosıq aytsa qatırǵan, yamaǵa shertip atırǵan, aw, aytsa ayta bermey me, shertse sherte bermey me, bet álpetin qaraǵa. Haw, ansambl jámáátine jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Haw, kelinshek, kelinshek, az da bolsa bolǵanı, bunnan soń aytıp tura beriwge qaǵazdıń kesip qalǵanı. Haw, aq qaǵazdı qolǵa alıp, aldıńda turman tolǵanıp, zordı berip dawısqa, sóz keltirdim naǵısqa. Sálemnen kittay awızsa, bet ashar ashqan maǵan da oǵodaǵa jup sálem áyle, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek-aw. Oy, raxmet. Asıl úlken tayaqqa qaraydı uyaq-buyaqqa. Tayaq ustaǵan qáynińe, kim edi atıń? Mına balań atı kim? Ow. Amir atlı qáyinge óz aldına jup sálem áyle, kelinshek. Oy, bárekella. Qabaqları úyilip, siz benen teń turǵan iyilip, eki qaptalındaǵı eki abısınǵa óz aldına jup sálem áyle. Oy, bárekella, mınalar ózlerine ózleri kiyip tur, shıraǵım. Oy, raxmet. Al, eshkim qalmaǵan bolsa, tayaq ustaǵan bala, Ámir balam, kelinniń betindegi aq jawlıqtı áste ǵana tartamız. Kórmegen aǵayin-tuwısqanlar bolsa, túpálám-túpálám dep qaraymız. Kelin bolma arqayın, jawlıǵıńdı tartayın, Nájimatdin menen qosılıp, 100den asıp qartayıń. Usı kúnlerdiń birinde ZAGSte turıp dizimde, qoshqarday ullı bolǵaysań, altınnan bolsın túbegi. Tayaq ustaǵan bala, kim edi atıń? Ámirdikindey bolsın súmegi. Oybay, ullı bolıp berip jiberiń, aq jawlıǵın sheship maǵan berip jiberiń. Pátiya beretin bir jas úlken adamdı tawıp qoya ber. Kel, aq jawlıǵın maǵan ákep ber, apa, ózim tapsıraman. Ámir balam, ana tawardı sen al, yaqshı ma? Murnıńa basqan jerge aqsha baylap qoyıptı. Pul yashik alıp jeyseń, tayaqtı papańa bar, eshki baqsın. Ámir balamız da úlken azamat jigit bolsın. Házir bir minut, ózim shaqıraman, aǵa. Ózim shaqıraman. Káliyma apa, kel. Káliyma apa, keliń. Qaraózek, Taxtakópir, mına sheti Moynaq kelinlerdiń betin ashıp júrippen, ózine raxmet. Qálese 9 ay 9 kúnnen soń qoshqarday ul perzentke jórgek qılǵaysań, boqqa batıp otırǵaysań, anajan, mine. Solay ma? Minekey. Bunıń hám ırımları bar, maǵan ákep beretuǵın. Awa, birinshi toyıń ba? Ya? Awa, sóytip bilmegendey bolıp qaladı, sonday ózi, awa. Al, awa, yaqshı. Al, kelinge pátiya beretuǵın jas úlken ata. Assalawma áleykum, aǵayin-tuwısqanlar. Minekey, kelinimiz baxıtlı bolsın, ómiri uzaq bolsın. Barlıǵı úbirli-shúbirli bolıp, baxıtlı, dáwletli, qatarınıń aldı bolıp, bárhala, mine, toylar toylarǵa ulasa bersin, eki jas baxıtlı bola bersin. Áwmiyin. Atamızdan oqılǵan pátiya, duwa tilekler Alla dárgayında qabıl qılsın, perishteniń qulaǵına ilsin. Ákep jawap. Oy, raxmet. Kewlińde qalmasın qapań, japtı ǵoy. Toyxanadan Kárima apa inińe нормальный bir shapan. Shapanlar oń bolsın, aǵa. Awa. Bir minutta bir shapandı ilip kettiń, bir saattan beri bet ashıp atqan, ele maǵan shapan túsken joq. Házil, házil, álbette. Usınday, mine, atalarımız aldımızda aman bolsın. Ózbekstan qaharmanı, Ózbekstan, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı Ibrayım ata Yusupov usınday atalarımızǵa sonday bir qosıq qatarların jazıp ketken. Awılımnıń ǵarrıların súyemen, hár sózine berseń de az on túyeden. Hár birinde Jiyrensheniń aqılı, qaltasında tútip turar naqılı deydi, mine. Usınday pátiya duwa qılarday jas úlken atalarımız aldımızda aman bolsın. Kel, ata. Alla Qudayım bersin, jarlıq etsin, jarqawdıń ǵamın etsin. Minekey, búgin úlken jıyın boldı. Taxtakópir elatında, minekey, Qádirbay menen Kárima qarındasımız toy berip, eldi shaqırıp, pátiyasın alıp berip atır eken. Birinshi, usı Qudayım oń bolsın, pátiyaları qabıl bolsın. Minekey, usınıń sebepshi balalarımız ónip-ósip, ózlerinen úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım aldılarında aman júrip, jıynaǵan-tergenleriniń bári jaqsı niyet toyǵa buyırıp, Qudayım hámme toydıń qatnasıwshılarına Qudayım usınday jaqsı kúnler nesip etip, amanshılıqta qatnasa bereyik. Áwmiyin. Jas úlken atalarımızdan bolǵan pátiya, duwa tilekler Alla dárgayında qabıl qılsın, perishteniń qulaǵına ilsin. Kel, apa. Kelinniń betindegi aq jawlıqtı kim birinshi ashsa, sol ısıq kórinedi deydi. Ene, kóz tiymesin dep qarańlar. Eki betine, mańlayınan súyip qoy, apa. Hey. Oy, bárekella. Raxmet. Qaptaldaǵı járdemshi kelinler, bet ashqan kelinlerimizdi ishke qaray alıp kiremiz. Janı saw bolsın, marhamat, endigi muzıkamızda Nájimniń dosları. Yaǵnıy aytqanda, 99 jasları, qurbı-qurdas doslar, marhamat, qáne. Nawrızjan, marhamat, qáne. Yashamısa! Hop! Bárekella! Hop! Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler. Bárekella! Aylayın, aylayın, muhabbatımdı aylayın, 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 muhabbatım endi saǵan aylayın. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Aylayın, aylayın, muhabbatımdı aylayın, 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 muhabbatım endi saǵan aylayın. Aylayın, aylayın, muhabbatımdı aylayın, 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 muhabbatım endi saǵan aylayın. Yashamız, taǵı da marhamat, qáne. Nawrızjan, keshki repeticiya. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda almay yaman, yaman, sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda almay yaman, yaman, sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Marhamat, qáne. Nájimniń Qazaqstandaǵı joralarınıń húrmetine marhamat, qáne. Ábilqasım Axmadaliy, marhamat, qáne. Hám de Bakudıń sorawları boyınsha marhamat, qáne. Yoshamız-aw! Jora, joldas, qurbı-qurdas, marhamat. Ahay, apalar, yoshamız. Nájimniń Qazaqstandaǵı doslarınıń húrmetine marhamat, qáne. Hám de Bakujannıń húrmetine marhamat, apalar, jeńgeler, oynaymız, toylaymız. Raxmet! Pay, pay, pay! Bárekella, yoshamız, taǵı da oyın-zawıǵımız dawam etedi. Marhamat, qáne. Jası úlken apalar, jeńgeler. Bárekella, janıńız saw bolsın. Marhamat, taǵı da oynaymız, oynaymız. Shaqqa. Emlewxana kollektivi, marhamat, poliklinika kollektivi. Timur Elmiranıń sorawları menen, ótinishi menen marhamat, qáne, oynaymız, oynaymız. ma, qaramayjaq bul bala. Bul durısta alıp qashıp ketejaq, aypay-ma, qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım tutaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urım tutaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Ádetten bekar ádetke marhamat, qáne. Óz aldı húrmetli yashamız, ha! Ha! Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Jigit kelip alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan kúnlerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq.